Salamaik basuo baliak angku-angku pandanga. Kini balerong mambawa lawak Minang dari Batawi, nan ka mahibur dunsanak-dunsanak di kampuang atau di rantau. Judulnyo Rapek Mancik. Labiah dulu akan kami perkenalkan para pemain nan ka mandukuang curito ko. Kito muloi dari Tan Baro. Oh, iko nan bagala Tan Baro tu yo? Balun kanal samo gua, yo? Kenal namo lah, tapi urangnyo iko baru bisuak. Jadi, apa mukasuik kamu mamanggil aku? Iyo pamberang ko mah Tan Baro ko. Buliah batanyo saketek ko? Apa mau batanyo? Alah, babaso awak se lah, eh. Iko urang awak sadoalahnyo ko. Tenggang tu bia-bia di kampuang. Nan ka ambo tanyokan, baa pulo mangko ka bagala Tan Baro tu, ha? Suko ati den. Kalau dicaliak roman angku, lai putiah kuniang, manih. Gagah, yo. Sarupo lek komang. Bukan, sarupo bingkuang. Jadilah angku Tan Baro. Angku mawakili luak apo dalam rapek mancik tu? Tanah Data. Nagari asa? Sungayang. Kalau namo asli sia? Afrizal Ces. Ya, tarimo kasih. Barikuiknyo, kito panggiakan pulo pamain kaduo. Tapuak tangan untuak Rajo Lenggang. Dek namo iyo sabana pado. Rajo Lenggang. Tapi, jalan bagek-bagek nampak dek ambo. Carito juo. Alah, lah ponek den bajalan jak Bakumbuah sinan. Lutuik den raso ka putuih. Lutuik? Ah, lutuik, wah. Indak pulo obeh diganti lutuik. Iko ah. Oh. Lutuik kironyo, Angku. Lutuik tasangkuik raso ka putuih. Bajalan maaguak-aguak. Ah, ongok den lah sasak jak ka balopeh. Sosak. Mandanga logatnyo, ruponyo baliau ko dari Luak Limo Puluah Kota. Iyo tu? Ah, bana tu. Di Payakumbuah di ma, Lenggang? Di Gando Piobang. Kalau buliah kami tahu, sia gala angku sabananyo? Gala den Datuak Parpatiah. Datuak Parpatiah? Jadi, angku nan pimpinan balerong tu? Ai, indak. Liau tu Yus Datuak Parpatiah. Sadangkan den ko Chandra Datuak Parpatiah. Kami ko sakolah ko mah. Oh, ruponyo namo ketek angku ko Chandra, baitu? Iyo, bana. Namo anak mudo kini yo, hebat. Ah, baiklah, dunsanak pandanga. Kini giliran bintang katigo, ikolah contoh barangnyo, Ajo Laweh. Oh. Iyo, iyo, baa lagu Ajo. Ka balagu-lagu ambo dipanggia kamari ko. Bukan, bukan, Jo. Tapi untuak berkenalan. Kalau tasabuik Ajo, tantu dari Pariaman. Oi, sajaleh-jaleh Pariaman ambo ko mah, bagati. Ha, karano Ajo wakia dari Pariaman, ambo ka batanyo teh. Rancak bana. Apo sababnyo urang laki-laki di Pariaman tu dipanggia Ajo? Tantu lah iyo, kalau urang Bukiktinggi, Atuan lah gue. Yo. Adi Padang Ugo ko, adi Sungai Pua, Atiak, bagati. Iyo, ambo tahu. Di Sulik Aia, Mondo. Kalau di Silungkang, Datuak. Dan di Salingka Danau Maninjau, Uwo. Ah, iyo lai. Nan ambo mukasuik, apo aratinyo Ajo tu, ah? Ajo aratinyo rajo saisuak, eh. Oh, baitu, yo. Jadi, kalau lah rajo sadonyo, sia nan ka diparentah lai? Anak, bini, kamanakan. Kalau alun kawin? Ah, kalene-kalene. Ah, jadilah. Namo Ajo sabananyo ko sia? Anas, pamain band. Di ma lai, yo? Di dapua. Indak, mukasuik ambo kampuang asa. Ah, iyo di Piaman bana, Piaman Laweh kampuang awak. Tarimo kasih, Ajo Laweh. Sidang pandanga nan tarhormat, barikuiknyo kami imbaukan pulo Marepet. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dari ma? Bukittinggi. Bukittinggi di ma? Kurai. Namo? Marepet. Gala? Bere Sikumbang. Suku? Sikumbang. Ado tanyo lain? Ndak. Ado ka pai lai, yo? Tunggu. Tunggu dulu. Alun salasai perkenalan kito lai doh. Urusan banyak. Eh, sirah banderanyo, Angku, bagak. Tapi usah caro hansip tu lai mangecek marepet. Ambo lah bajantuang ko. Oh. Ah, jadi Angku Marepet ko utusan Luak Agam, yo? Iyo. Ah, mintak tolong galak se banyak, Marepet. Eh, bato lidah, se nan nampak ka magih. Talulua. Talulua baa caronyo ko? Habih. Habih masuak paruik caronyo. Baa ka sampai talulua? Ai, mangko ah. Ha. Dek ulah salero ko juo, Bang. Dek ulah cama. Iyo, iyo. Manangguangan badan di Beno. Bisa dicarito saketek ndak? Mangko caritonyo ko, ah. Aden kan pai ka Payakumbuah. Sudah tu? Taragak di kalamai. Iyo, iyo, iyo. Antah baa-baa, alah dibao rendong se gigi deh. Di paripadian se dibao no. Ah, mulo-mulo no payah den mancari. Kama lah gigi den ko, ah. Jadi, pabilo baru katahuan maraso talulua? Bisuak pagi. Oi, untuang, untuang ndak tasangkuik di tambusu tu. Kacau ampok. Ah, baitulah dunsanak pandanga. Kini. Oi, tolong kaluakan Rajo Angek tu. Rajo Angek nan ma ko? Iyo, Rajo Angek nan baiak tapi danau tu. Kalau Rajo Angek nan paresek patuang, nan pamburangsang, nan bagak balemu tapi takuik di anjiang, ah, urangnyo lah ado siko. Awak ambo sandiri. Tapi Rajo Angek cuman gala dalam kaset, Angku-angku. Dari ketek alun paranah nak batinju lai. Di tangan kawan cok. Dunsanak pandanga, tarimolah kini curito lawak Minang. Rapek Manci. Ah, ambo usul, Ketua. Silakan. Nan ka ambo usulan kini ko, Ketua. Kito undang dari Bukittinggi, tukang saluang. Iyo, iyo. Dibanyakkan tukang dendang no padusi. Disuruah mamantuni urang-urang nan bapitih nagari awak ko. Iyo, iyo. Jadi, sipaiknyo ciek no, wah. Hah? Bakandak-kandak, kandak-kandak pantun ko, wah. Hah. Iduik-iduik mati. Induak-induak mati, baa lagu e ko, Marepet? Iduik-iduik mati. Ah, jadi, usulan Angku Marepet tadi, ruponyo macam nangko. Diundang rombongan tukang saluang dari Bukittinggi. Yo. Ah, tu ah. Kito suruah tukang dendang padusi-padusi itu mampapaneh pamasaran tu, ah, ko ketua. Mampapaneh pasaran. Ah, itu batua. Iyo, mampapaneh pasaran jo pantun-pantun nan manggisia, jo pantun-pantun nan manyindia, sainggo urang nan mandanga ndak sagan-sagan mangaruak sakunyo. Ah, kan iyo macam itu, tu kan si Marepet. Ah, tu ah. Ah, cubo kawan ketek lah tu. Ah. Bau nak ulih saluang lah. Oh. Nak kami donga lah, kami indak urang agam lah. Ah, taragak pulo mandanga. Itu tu iyo. Ah, danga sabanta, eh. Ah, cubolah. Apo sangat? Anak urang di Bukittinggi, Tuan, oi. Jauah. Ai, nak lalu ka Panyinggahan. Jauah, jauah. Alang sarino indak bagigi. Dikijok dendeng dikaluakan. Lagi ko, wah, banyak badendang. Tu galak. Aku ciek lai, dangan lah dulu, ah. Aduh, tu lai. Ah, taruih, taruih. Lai, lai, ciek lai. Anak urang di Koto Gadang. Eh, nako anak urang ka anak urang tu ni, weh. Anak awak bagai dipikian Marepet. Anak awak antah ndak babaju, antah ndak makan, iko anak urang nan bapikian. Ah, itulah, Angku-angku. Itu contohnyo saluang dari daerah Agam tu, Angku-angku. Iyo. Ah, kini kasenian apo lai nan ka kito undang? Kasenian dari 50 Koto gitu, ah. Basijontiak namonyo. Bah, pulo kan basijontiak tu. Ah, kalau sijontiak ko cukuik sorang nyo batua. Alatnyo kotak piapi ajo nyo. Iyo. Jopoknyo murah. Hah? Panitia banyak untuang tu, picayolah tu. Oh. Ko paralu ko? Ah, macam nangko lah. Ha. Iyo, bakau kan pulo agak sajamang, ko nan si Jontiak, si Jontiak. Ko alun paham kami. Ayo. Apo cubo pulo tu? Ayo. Ha, tu. Ha, lah, di. Ah, ni tu angka tu. Oh. Iyo, taruih. Alah. Pihak bangsu mulai dari ulun pati boko, patorangan budi napo tio nan taraso. Apo tu? Ayo, ayo, ayo. Ayo. Nampak no, mungkin abih no kotak peti. Ah, bamulo carito no mangko banamo anu, basi Contiak lagu ko lah. Iko yang ganjia kan urang bilang, yo. Di kami, cantiak tu ganjia tu. Iyo. Gata tu. Acak tu kami, Pak. Ah. Ah, si Contiak tu artinyo manyantiak-nyantiak barang piati, kan. Oh, tu nah. Jadi, banamo lah kesenian tu si Contiak. Wah. Yo. Adek awak yo gabok tu dah, Wak. Ah, yo lah tu. Ah, nan asli Piaman tu, ah. Ah. Sabana baibo-ibo tu manggalitiak bunyi ko. Ayo, cubo liek muhai. Cubo lah. Ah, cubo, cubo. Itu iyo. Ah. Ngari. Ah, iyo. Cubo lah tu, yo. Ah, tu, ah. Ari solai lele baneneng buah nipah dicaliak tampuak tigo sagi. Bako galak? Lai jalan lele baneneng buah nipah kau. Adi caliak lipek tabarubah, ditambang indak elok lai, oh gajah biang, oh. Alah. Indak ka manangih, sin urang mandangan lagu-lagu zaman siko tu, Ndura. Sadangkan kito bagurau nampak lo kini ko, ah. Hanyo rancak di awak, sambia maambiak-ambiak sapu tangan ko, mangaruak-ngaruak sapu. Ah. Antah tarocoh beko tuan piak tu, hai. Berarti. Ayo. Masuakkan anak kami ciek, eh. Ha. Ai, ko dari Tanah Data tu, ah. Ah, mandanga pulo kami Tanah Data tu. Cubolah. Ah, ko randai ko kito. Dalam randai tu sagalonyo ado. Iyo, iyo. Sandiwara ado. Heeh. Tari ado. Iyo, iyo. Pilek mango tu bagai ado. Badendang, oh, pasambahan, cukuik langkap sado sanano. Oh, iyo langkok. Ah, iyo bacubo ko nyo ciek, buliah nak tadanga pulo, eh. Pandangaran ko kambali lain. Ah, iko barang tu. Anak muk tagak kana lah, Tek, eh. Iyo, bonan, Tek. Iyo, iyo. Bonan, Tek. Ko nan randai ko. Ah, kirai, kirai. Nan sungai yang limo jorongnyo, oh, dalam daerah Batu Sangka. Sinan lah asa kampuang kami. Betul, ya. Manga, itu tambah. Bakuramo-kuramo malah. Kaki ni sakik. Jangan, nah. Kantu hari puisi. Indak kojo deh, kojo. Ah, kalau mangko babayo parmainan apo. Iko yang nambah ino urang nan manonton sadono. Alah. Alah, ini kan dia. Ah, jadi lah, Tungku. Kaki dia. Macam ko lah. Sodo kasanian nan angku usulkan tadi tu luluih di ketua tu. Sodonyo batarimo. Saluang bapanggia, rabab diundang, si Jontiak didatangkan, baitu pulo randai. Ah. Ah, sasuai ko, Ngku? Ah, sasuai. Ah, usul ciek, Ketua. Nanti lu. Awak nan rapek barampek ko, ah. Ha. Nan balimo ko, kok ditolong murid kecil mesti, ah. Mati je lah. Apo je lah dukun dah. Parakaro uruik-mauruik ko lalai labo, ko panitia. Lai balabiah ko dari pokok ko, diuruik ka kito baru. Tapi kalau taekornyo, tanggungkan surang sajo lah. Ah, jadi, Angku, lai sasuai ko angku-angku kito ka mamancang galanggang 4 ari lamonyo. Suai. Suai, suai, suai. Lah duo kaputusan. Alhamdulillah. Basyukur kito kapado Allah. Walau lah batintin bakarisai kito dalam rapek, tapi kasudahannyo tibo juo bulek di nan dapa. Bana, bana. Nan bamujua bana lai indak tajadi kacalakaan dalam musyawarah ko. Nah, walaupun Peti Tambaro kini lah agak takuriciak ketek. Tapi, lai indak kalua Lau Ambek dari Piaman. Indak kacalakaan, silek tuo dari Agam, ya. Taralak dari Limo Puluah dan silek kumango dari Tanah Data. Iya, iya. Sahinggo indak paralu malaikat tapi danau turun tangan. Mako sataruihnyo, nak sampai asia rapek ko ka bunjainyo, iya, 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 malam tu juo kito tantukan urang-urang nan ka mancari kasanian-kasanian tu. Ya, betul. Yaitu, ko kebijaksanaan dari ketua, ko kito dangakan. Nan salung, iko dibarekkan ka Angku Marepet Murus. Carilah tukang salung nan padek di Bukik Tinggi, usahokan piponyo nan paling murah, sahinggo kito jan sampai rugi. Yo. Nah, kamudian satantangan si Jontiak. Iko karajo Angku Marajuan Lenggang ko. Alah, tadanga Lenggang. Jalajahilah Kabupaten Limo Puluah Kota ko di Lenggang, untuak mancari tukang si Jontiak nan hebat, nan bapitunang tu aro. Yo. Nah, itu purandai, kito sarahkan kapado Angku Tambaro. Baliau tu lah nan labiah tahu di ma grup randai nan tanamo di ranah Tanah Data, tapi jan banyak bana ko rombongannyo ko, ha. Nah, tauncang panitia beko. Alah, tu Tambaro. Jadi, jadi. Kok ka Batungkek, Tambaro pamancari tasarah. Kok Narabab? Itu yo kito sarahkan bulek-bulek ka Ajo Laweh. Tu awak bana tu. Pakirin indak ka baturuikkan, pitaruah indak ka babunyikan. Pandailah Ajo mancarokan. Bah, sasuai Angku. Hah. Antoh ano, lai sasuai tu di angku-angku. Hah? Antoh mambutun tu sodonyo. Ya, ya. Hah, nah, tu namonyo. Bialah, kalau itu, ambo ambiak sajo hukum agamo tu nyo. Kalau anak gadih ka dikawinkan inyo manangih, tandonyo inyo ndak satuju. Lah, tapi kalau anok, itu tandonyo namuah basuami. Nah, kini ambo misalkan angku-angku sodonyo ko anak gadih. Lai satuju angku-angku jo kaputusan ambo nan sabanta ko? Ambo tokok lai meja, ha? Dari ambo saketek lah, Katua. Angku Marepet lai manarimo? Ambek cak, Katua. Sabananyo macam ko, Katua. Ha? Aden namuah tu no, ka pai mancari tukang saluang ko, ah. Syukurlah. Tapi dek karano padusi den kini ko sadang barek. Oh, manganduang? Ayo, bidan lah mangecek mantun. Oh, puntiang mak paja. Alah, alah. Rasonyo sio-sio den maninggaan, Katua. Anak nan kabara tu, Marepet? Alah, nan ka-11 baru. Lah tagak lo kuluk pola ciek tu, Marepet. Urusan den. Ai, baa mangko indak ikuik KB Marepet ko? Bakabek-bakabek baa lagu no ko? Ikuik KB, kan itu anjuran pamarintah kini ko. Anak tu jadi duo tu. Laki-laki padusi samo je tu, yo. Iyo, iyo. Antahlah, antahlah. Lah talanjua den ka baa pulo. Jadi, Angku Marepet aratinyo kabaratan untuak manjalankan tugas ko? Ayo jo maoh sakali ko, Katua, nan sakali ko mambana ambo. Tambaro, lai manarimo? Tu. Ya, ya, ya. Kampuah ambo. Baulang lo tanyo baliak. Angku basarahi mancari randai ka Batusangka, lai katuju tu. Parentah tu apo usul, Katua? Bukan parentah, bukan usul doh. Tapi kasadaran Angku Tambaro sabagai anggota panitia nan dipicayokan masarakat. Ambo lai sadar tu. Ha, lai mau sadar. Tapi nan ka bajalan jauah tu, yo, nak takau. Romantik ambo babaliak, dek. Waduh. Iko pinggang ko, alah 3 ari raso ka putuih. Kamu cuma bisa. Ayolah, gali. Gali yang ka sadar. Manulak pulo. Yai, yai, yo. Lenggang, ya, kaba? Anu, Katua. Ha? Mailak pulo? Mailak indak. Tapi, sakali ko mambona den. Kama Lenggang, ka Jawa pulo ndak? Indak. Kama? Tapi padi den sadang masak, unang ni, kukuah ko tu. Apo indak copek tadi ko, yo godang ko rugi berlabo ko. Nasib. Marepet manulak, Tambaro mailak, Lenggang batangguang. Ajo Laweh baa lah. Cubo didanga pulo alasannyo. Baa tu, Jo? Ambo andak ka mangulak tantang ko doh. Jua. Sado alahai, Ambo ka Meni, ya, ka Bukiktinggi, ka Batusangka, walau ka Payakumbuah. Iyo. Pendeknyo, ka ma sajo dunia ko. Taruih se ambo ka nyo. Asa jan ka Libanon se lah. Di awak di sinan. Oh, caro, eh. Jadi, Ajo manyanggupi, kan iyo tu? Iyo. Alhamdulillah. Abih ko, alhamdulillah tu jan picayo sakali. Ha. Tapi Ajo lah satuju, tantu ditokok se lai. Parakaro tokok manokok ko mudah ko. Bisa diatur. Tapi nan paralu caro, eh. Abah duduak tagak ambo. Iko kaji ko, ah. Itu jaleh, yo. Tantu iyo dicarokan beko. Minun makan ambo salamo bajalan tangguang jawab sia? Iyo, panitia nan manangguang. Abah, ndak baa tu. Minun makan Ajo salamo bajalan tu, iyo tangguang dek panitia. Ah, tapi, kalau minun makan salamo duduak tu, iyo ndak soto tu. Oh, batele-tele namo e ko. Ah, anak aci je ko doh. Ya, ya, Jo. Sodo biaya Ajo salamo batugas, itu panitia manangguang. Jan rusuah pulo tu Ajo Laweh tantang nantun tadi. Beres tu nyo. Jan lupo, makan ambo tigo kali sahari. Rokok duo bungkuih ko, sahari tu, ah. Banyak, ah. Ah, balanjo dapua untuak Amak Paja 15.000. Sapakan. Sapakan. Ah, pun duo baleh duo, bah. 30 jumlah, eh. Ah, iko, lain nak kato tangguang, Pak. Taruihlah dulu, taruih. Dek karano ambo ka maninggakan taranak, oh, tangguang pulo rumpuik, eh, ampek karanjang sahari. Ako si Dek si anu, Pak, ya. Si Mopi, si Joli, ako si Bije ambo sorang lo, Pak. Ah, jantan sikua, batino sikua. Ya. Ah, 2.000 sahari raya tu, ah. Baru ado lo ndak? Ayo nan baru, baru si Bije. Oh, caro, eh. Ah, lai kito tangguang. Ah, on parlu dah, Wak, ya. Ah, malah Jo, taruihlah, baco ise lah nan takana. Ah, itu nyo, Ketua. Ah. Ah, iyo, den lupo, cik. Ado jo. Nan paralu bana di ambo iyolah paga paja ko, eh, paga paja ko. Paga namo ko. Paga diri. Ha, yo. Ado ramu-ramuan tu mah. Oh, iyo. Ah, itu nan paralu di ambo. Nan batin-batin tu, yo. Ah, iyo tu ambo. Tantu di ambo lupo, ambo. Kalau sakadar paga mamaga diri, ambiak sudah di parak tu. Indak ka mambali bana tu, Jo. Bara paralu dah, Jo, angkuik lah. Itu cimooh marepek namo itu. Iko urusannyo bukan urusan ketek-ketek ko. Urang-urang gadang nan kaden apo ko, nan kaden turuik. Samo jo urang gadang Bukiktinggi tu, ah. Tuah ayam marepek dapek dicaliak. Apo lai waden ka basuruah ka darek. Ka bapak anak den jo lain ko dak talok den ko. Jan takuik jo. Kalau di darek gayuang ndak ado. Eh, jan mangecek-ngecek gayuang ndak ado. Gayuang nan banyak tapi lauik sajo, maambiak aia. Ah, ado jo nan ka disabuik ajo. Cubo tutuah sajolah kalau ado jo. Ah, alah, alah, Ketua. Ah, yo, cukuik ingan tu lah. Ah, ndak ado lah, yo? Lah, abih tu, ah. Ah, kalau baitu caronyo, Ajo Laweh. Ajo samo jo mangandaan ciriak harimau nan tagantuang di ikuanyo. Nan ka indak-indak sajo carito. Kok indak namuah indak malah, nan waden nak ka mamaso, eh? Iyo, hebat rapek awak ko ndak? Hebat, sabana hebat. Alah. Kalau ambo ibaratkan sarupo mambuek rumah. Sarupo mambuek rumah ko lah. Iyo, iyo. Sabananyo rumah kito ko lah tagak. Parumahan data, latak rancak, iyo, bangunan gadang, bakabun pulo di lamannyo. Iyo. Tapi sayang, sayang angkau tu. Sayang di kapalo janjang nan lah tatagak tadi indak dibuek pintu bakeh masuak. Kama urang sumando ka magagai angku-angku. Aratinyo bana, yo. Lah ado kaputusan, indak ado nan ka manjalankan. Mako, hilang lalehlah guno kito baduduak dari sanjo tadi sampai badarong ari kini tu. Ah, kok bitu baa nyo, Pak Ketua? Baa. Katua sajo mambuek pintu bakeh lalu, asege sajo dek katua kasadonyo alah. Ah, tu yo sasuai pulo dek katua. Borek jo riau karasuak, makan kutu kapalo. Batua. Adaik taluak timbunan kapa lagu, eh. Adaik bukik timbunan kabuik, apo caro ko mah? Adat lurah timbunan sarok, adat katua suruah-suruahan. Baitu? Iyo. Iyo, sabana cadiak tu, yo. Kok mahota awak karajo bialah urang. Ah, itu gilir namonyo tu. Caro istilah di Bukittingginyo ko, di terminal, ah, itu incek cubadak bagombok. Ah, kalau angku katua namuah, kok indak ka baa pulo? Angku katokan teh bana teh. Ndak ado sureknyo anak Minang nan ka tajua tagak doh, kok ka taralun, antah kok ka masiak kuntang aia danau, ka luluih galang Marapi. Ayo tagalak. Ambo takana carito almarhum Angku Datuak Sati sasuak. Apo ado carito, yo? Baliau ko parnah jadi wali nagari di Sungai Batang, buah katu urang ka bagolak. Iyo, iyo, iyo. Lah lamo, yo? Lamo. Yo, janyo baliau. Pado suatu katiko, balangsunglah musawarah mancik dalam nagari. Sasudah rapek dibukak, salasai pulo kato sambutan dari tokoh-tokoh mancik, mako katua mangatangahkan parsoalan, baa caronyo maatasi bahayo kuciang nan salalu maintai. Tu ko cara. Mako ditampuanglah usul-usul. Didanga saran jo pandapek dari anggota golongan mancik. Kamudian, diambiak kaputusan kato sapakat, nan buleknyo indak basadi, kok picaknyo indak basuduik. Yaitu, baru keputusannyo tu? Putusannyo, malatakkan giring-giring kalia kuciang. Supayo kalau musuah datang manyarang, tantu tadanga giring-giringnyo. Iyo, iyo, iyo. Jadi, Mutaruih lah. Jadi. Wakatu meja ka ditokok tando putusan diduduakkan, batanyolah katua pado hadirin. Iyolah sasuai angku-angku mancik malatakkan giring-giring kalia kuciang? Iyo, iyo. Sasuai, kato anggota, gumonyo. Ha. Pendeknyo, raso ka pacah balerong mancik dek sorak-sorai tando saiyo. Tang, balantang panokok di meja katua, lakek lah itam ka nan putiah. Ha. Kini, sia nan ka mamasangkan giring-giring tu? Kodonyo manggeleng nan kongko. Sakuduang ikua mancik pun ndak ado nan namuah manjalankan kaputusan. Kato nan mudo, elok kato tuo. Babiduakkan iyo ba nan kodo, kok bajalan ba nan tuo. Iyo, iyo, iyo. Ha. Dijawab dek nan tuo. Ha. Eloklah disarahkan ka nan mudo. Urang nan capek kaki ringan tangan, adat mudo kan masak sarayo. Iyo, iyo. Kalau kami nan tuo-tuo ko, bukik lah tinggi, lurah lah dalam. Kami tolong sajo jo doa. Mandanga nantun, katua baiyo pulo jo mancik gadang. Yo, apo lo jawab? Rancak disarahkan karajo ko ka nan ketek. Pabilo jo lai ka malapiah para remaja. Sabagai generasi penerus putra harapan bangsa Mancik, mereka kita tatar, diajar terampil, berkarya, mandiri, supaya kelak menjadi Mancik-Mancik seutuhnya. Kiro-kiro baitulah kalimaiknyo. Mako dijawab pulolah dek angkatan mudonyo. Kami ko baumua satahun jaguang, badarah satampuak pinang. Aka kurang pandapek balun, pangalaman jauah sakali. Iyo, iyo. Mako dari itu, tolonglah ulangkan di nan tuo, nak buliah kami manyimak. Kami kuatir ka salah awai maampehkan, salah cetok malatingkan. Nyampang kok sio-sio utang tumbuah, takasia nagari kalah. Tantu angku-angku juo nan ka rugi. Pulang maklum bakeh katua. Jadi. Jadi, kasudahannyo baa tu? Kasudahannyo, kaputusan tingga kaputusan, nan kuciang mangamuak taruih. Jadi, rapek kito ko adolah rapek mancik. Angku-angku ko mancik sadoalah tu. Ha, Tan Baro mancik dari Tanah Data. Rajo Lenggang mancik Luak Limo Puluah, Ajo Laweh mancik Piaman. Baitu pun Marepet adolah mancik dari Tanah Agam. Rajo Angek Garang katua mancik dari Maninjau. Jadi, yo, agak tagalak. Kini baa nan ka elok, nan tu salah. Ah, batua lah, Tua. Dek karano ari lah satangah 2 namo ko. Ako tutuik je rapek tu, banyak isuak juo kito taruih. Ah, bilo kito ulang? Ah, mananti bini den baranak. Kalau baitu, jadilah. Dengan resmi, rapek kito tutup. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saudara pendengar, beberapa hari kemudian dilanjutkanlah rapat panitia ini. Keputusannya, semua anggota menerima juga tugas yang ditetapkan ketua. Demikianlah, Marepek berhasil memboyong rombongan Salung dari Bukittinggi. Dan malam ini akan dilanjutkan dengan gurau semalam suntuk dalam rangka mencari dana pembangunan. Selamat bagurau. Para hadirin yang terhormat, baitulah tadi, sasudah kito mandanga sambutan-sambutan dari Angku Ketua Panitia Penyelenggara Malam Kesenian ko, barikuik sambutan dari wakil niniak mamak, dan terakhir sambutan sarato pangarahan dari Bapak Kepalo Desa. Kini sampailah kito kapado sambutan panutup, nan ka disampaikan dek Angku Sutan Rajo Angek, selaku Ketua Umum Pengurus Pembangunan Gedung Madrasah Ibtidaiyah. Mako, sabalun kito mampersilakan Angku Sutan Rajo Angek kapado rombongan Saluang dari Bukittinggi supayo bersiap-siap, karano salasai sambutan nanti acara akan dilanjutkan dengan bagurau samalam suntuak sampai balarai jo tabuah subuah. Para hadirin, marilah kito dangakan pidato sambutan dari Pak Ketua. Kapado nan terhormat Angku Sutan Rajo Angek, wakatu kami persilakan. Sabalum saya mambarikan amanat, kapada saksi panarangan saya parintahkan, supaya samua lampu strongkiang dipompa dulu. Mana yang kurang BBM-nya ditambah. Ayo, laksanakan. Itu, lampu yang sebelah ke baruah sudah samakin radup. Sagra pompa. Kalau apinya kan mangapopo-ngapopo, minyak habis sagala macam, habisi saja. Tak perlu itu. Sudah. Cukup. Jangan ada lagi yang melintas-lintas, nanti konsentrasi saya terganggu. Semua diam. Jangan ada lagi yang kuhur-kuhur itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam jo sambah saya kepada angku-angku niniak mamak yang gadang besar bertuah. Angku-angku alim ulama suluah benderang dalam negeri. Bapak Kepala Desa beserta Ibu nan saya muliakan. Bapak-bapak wakil desa sahabat beserta Ibu nan saya hormati. Bapak Lekamde beserta Ibu nan saya hormati. LKMD. Ya, Lekamde. Ada beliau? Oh, ndak tiba dia, ndak apa-apa. Saya lanjutkan. Ibu Ketua Aisyiyah beserta Ibu nan saya cintai. Ibu Ketua PKK beserta Ibu nan saya kasihi. Oke, oke. Babaso awak sajo lah, yo. Ah, baiklah. Sataruihnyo, para staf pambantu ambo, satu, Marepet basarato Biyai nan ambo sayangi. Ya, nan bagalakan. Ayo, ni. Ah. Basarato ibu tu, aratinyo bukan mandeh, tapi istri. Biaso-biaso je lah. Jadi salah tu. Baa salah? Maaf tu, Pak. Maaf, Angku-angku. Ada gangguan sedikit. Memang begitulah kalau jadi ketua ini. Sabantar-sabantar barundiang, sabantar minta air lepis. Ya, macam-macam sajalah. Nah, jadilah. Angku-angku, saudara hadirin dan hadirat, mukadimah tidak akan diperpanjang. Sabagaimana papatah mangatakan, orang Padang mahanyi benang dikumpar-kumpar, dilipat-dilipat lalu dipartiga. Kalau dirantang namuah panjang, elok dipuntar naknyo singkat, singkat sakira ka pargunaan. Angku-angku, ini malam adalah malam partamo dari kaputusan kami pangurus, nan mana bagurau samalam suntuk, yaitu saluang hidup-hidup mati. Nah, ini acara adalah sabagai hasil karya Angku Marepet nan sudah mausahakan tukang saluang dari Tanah Agam. Adapun maksud dan tujuan ini gurau, ialah mancari kepeng untuk pambangunan kita punya gadung madrasah nan sadang tarbangkalai. Untuk itu, saya imbau supaya kandak kalah lagu nan sabanyak-banyaknya, agar supaya yang dimukasuik sampai, nan diamal pecah hendaknya. Nah, semoga kita sukses dalam pambangunan barancana. Sukses, sukses, ya, sukses dalam, apa tadi? Berencana, ya. Amin. Pembangunan. Oh iya, dalam pembangunan. Berencana. Akan tetapi, saudara-saudara, sabalum kita masuk ka dalam saluang, supaya peringatkan, ya, mangkasuk saya supaya belum bergurau ni, saya peringatkan, musti dijaga betul kasopanan dan adat istiadat. Maklumlah, kita bersangkut paut ni di sini. Nah, kapada nan tidak mematuhi undang-undang ini akan diambil tindakan tegas. Ingat itu. Sakitu saja kasudahan kata, angku-angku dan saudara-saudara. Si Upit Siti Laminah barumah di Ampat Angkat, nak lalu ka Bukittinggi. Dahulu kata baristinah, kemudian kata barcepat, barcepat sampai di sini. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tarimo kasih kapado Angku Ustaz Rajo Angek nan lah manyampaikan pidato sambutan singkek, kamek, dan padek, walaupun agak tasandek-sandek. Para hadirin, dangan salasainyo pidato ketua tadi, mako salasailah pulo acara resmi pado malam ko. Alhamdulillah. Untuak sataruihnyo, pimpinan ambo sarahkan kapado Ajo Laun, nan ka mamimpin acara gurau basaluang samalam suntuak. Akhirnyo, ateh panyalanggaraan acara ko, kami panitia mamohon maaf dan tarimo kasih, tarutamo diri ambo sandiri. Sakian sajo, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kapado Ajo Lawe, pimpinan ambo sarahkan. Silakan, Jo. Tarimo kasih, Angku Tambaro. Tarimo kasih. Mudah-mudahan amal ibadaik Angku Tambaro ditarimo Tuhan. Diampuni sagalo kasalahan, sarato dilatakkan di tampek nan layak di sisi-Nyo. Amin, ya rabbal alamin. Maaf, maaf. Maaf, maaf. Angku-angku, para hadirin. Tarimo kasih atas kadatangan angku-angku samo sakali. Nan padusi indak ka disabuikkan namo. Ha, ko nan laki-laki indak ka diimbaukan gala. Pendek e, ka sagalo alah e. Sajak dari tapi lauik sampai ka darek. Sajak dari nan bapangkek sampai ka tukang pukek. Sajak dari nan gaek-gaek sampai ka nan ketek-ketek. Sajak dari nenek-nenek sampai ka nan cewek-cewek. Sajak dari nan maresek-resek sampai ka nan maliek. Sajak dari nan kamek sampai ka nan pesek. Sajak dari nan bacilalek sampai ka nan bagirawek. Pendek e, sagalo pandanga kaset. Di lingkuangan sambah Rajo Angek. Baa angku-angku, iyo ka kito mulai gurau ko lai? Ah, ka sadolah e, tolong tanang kok. Ah, iyo tu pakai paraturan. Ah, simakkan jaleh-jaleh. Ah, nan partamo, sia nan ka bakandak lagu, Musiti mambayia ateh harago parmintaan. Jadi, jadi, jadi. Nan kaduo, lagu buliah dituka. Kalau lah bajalan, paliang kurang duo pantun. Iyo, iyo. Ah, nan katigo, mampapanjang lagu buliah. Bara jo panjangnyo, sapanjang jalan kureta api buliah. Ha, jan galak, tapi jan kurang 1.000 rupiah lah, deh. Ah, itu je punyo peraturan, eh. Ah, buliah utang deh tu? Hah? Kalau ka bautang, ah, sangkuiknyo tu lah angku-angku tu di dapua. Ah, baiklah, dunsanak pandanga kasadolah. Talabiah dulu akan kami perkenalkan rombongan saluang ko. Kami mulai dari kapalo jamaah bana. Iya. Ah, ko sia gala angku ko? Oh, gala ambo. Namo ambo Sawir Sutan Mudo. Di ma kampuang? Kampuang ambo di Maninjau. Weh, sakampuang jo Rajo Angek tu. Iyo. Cuman Rajo Angek sabalah mudiak, ambo sabalah ilia. Ha, kalau nan padusi kami tu sia tu? Ambo, ambo tukang dendang. Artis caro kini tu, modern kan, Snek? Ah, namo Upiak sia? Kalau artis ndak Upiak aja. Ah, jadi sia tu? Sus. Ah, jadi malah Susuih malah. Sia namo Susuih? Namo ambo Nur. Nur Afnia tu Afia? Ndak. Ah, tu? Nur Asni. Ah, kampuang di ma? Di Kumbuah. Oh, sakampuang jo Malenggang tu, ya? Kumbuah ni lokasi. Wah, tu nah. Baliau tokoh nan ajo ni. Ako nan mamacik sanjato bantuak Rambo ko sia lo ko? Ah, sorry, sorry, sorry. Nan mambaok anu namo apo ko? Saluang. Oh, saluang. Ha, iyo, iyo. Ah, gala angku sia? Namo ambo Zaidin. Gala? Gala Sutan Kayo. Apo tugas angku kamari? Tugas ambo tukang saluang. Instrumen tu mah namo, eh. Angku Zaidin kampuang di ma? Bintau, Tanah Data. Oh, wai. Lah cukuik ko mah nampak luak nanti ko. Ah, nan dari Pariaman ko balondoh je ko. Ah, kamari ajo tu. Ah, tapi bialah. Nan ambo kan lai wakil ko. Iyo, iyo. Ko cako, eh. Iyo. Angku Sutan Mudo. Yo. Ah, macam ko mah angku, ah. Rupo kini ko mato lah nak mancabiak. Yolah. Talingo nak lah mandanga. Yo, yo. Kok paratian lah bakandak. Ah, yo. Abaanyo, kalau angku iduikkan saluang angku tu leh, ah. Yolah. Mukasuik ambo diambuih ko, ah. Ah, itu, itu, itu. Ah, jadi apo lagi? Sampai je lah, eh. Oh, sampai tu. Ah, jadilah. Sabalun dimulai, labiah dulu kami minta maaf pado sidang pandanga. Iyo, iyo, iyo. Kok ado nan tasingguang, tagisia, talinteh, atau tasingguang puncak kadanyo, rila jo maaf diminta babanyak. Andaknyo dapek digurau hilang digurau. Usah disimpan dalam hati. Hah? Baa tu, Tuanku? Iyo tu. Iyo, iyo, batua tu. Ayolah, kito mulai lai ko. Ayo. Ayo, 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 ayo. Ayo tu. Oi, babunyi rabab jo saluang, rekam tanah majalan, majalan perak, maang keseni Minangkabau. Jo nyanyi salam kami anjuang, minta maaf nan banyak, itu jo jangko kota lampau. Baleh rambuik dibatangi, taman tanah bapadang, Datuak Patik pimpinannyo. Oh, ko salam punten kami nan ko gawa minta ditimbang, tasingguang indak disangajo. 2.500 ribu pengarangan. Bukik Tinggi mamak kota wisata, oi Medan bapaneh di kabun bungo. Alah basuo ujuangnyo pangka, di sinan kusuik salasainyo. Alah basuo ujuangnyo pangka, di sinan kusuik salasainyo. Iyo, salasai nyo, sunyo pangka. Payokumbuah kota idaman, tasabuik kota kanangan. Urang rantau dah turun tangan, di sinan utang manyalasai. Ayak, ayak. Kota budaya mamak oi urang Minang, oi di Batusangka talataknyo. Sampang ko tibo aia gadang, kito basibak samantaro. Nyampang ko tibo aia gadang, kito basibak samantaro. kini lah jadi sawah laweh. Tandonyo kito sanagari, jokok sentiang uleh mauleh. Tandonyo kito sanagari, jokok sentiang uleh mauleh. Aku minta ikan sati bulian ko. Ah, iyo, iyo, iyo. Sekarang. Buayan nangui. Buayan nangui. Ah, iyo, sudah. Ah, buayan nangui lah. Buayan nangui. Ambil dia ko. Dari Pak Sadino. Pak polisi. Panjang dah. Ya, panjang. Minta lagu bayinyo bara? Eh, 5.000 ko. Ha. Ha. Eh, ajo ko cari-cari, patung tu kalau lain. Ambo pada tiang, yo. Iyo, iyo. Ah, kasihan nangui. Ah, kasihan nangui, sampai lah. Gadang istano pagaruang jaso tambang. Rantau yang alah agak kampuang Tuan, kini dilalanya alah Kini dilalanya Panjang 2.000 silu sajo manyanyi, jan masuak tu dulu tu doh. Ah, tarik, tarik. Yo tu, ini perai bau. Perai je surang tu. Agak, agak, agak. Rancak bangunan Kota Padang, Pasa Laweh, Urang rantau elok, lah pulang Medan. Sadang mambangunkan kami rusak den inyo, rusak den. Mana tu, Bray? Oh. Tahu, tahu, tahu. Gunuang Marapi jo Singalang, Gunuang Tanikek, Panigoy. Tapi itu bawa repek lah. Agang kok indak, indak pulang, baco namo di nagari. Panjang, panjang. Baco dia, namo dia tadi. Panjang. Baibo-ibo bunyi saluang, baisi pantun. Rarantau pinggiran kampuang, mangkalai banyak, antah sudah. Ayo, si Kusmir. Tu nyo, bara tu nyo? Ambiak duit nyo. 10.000, 10.000. 10.000. Yo, lalu ka Rudin Daro Bunsu. Ka Rudin Daro Bunsu, oh. Apo nasi tu? Ah, apo nasi restoran, yo. Restoran, anu, apa? Yo, mana? Yo, mana? Ah, pasan dari baliau tu, itu nyo lah kanai bari di Padang tu, eh. Barang 1.000. Kalau di Bandaro Bunsu nyo pulang bari. Oh. Ah, jadi tolong kawan-kawan tu dipasan di stek lah, kan. Jadi rancak nah. Dari Padang tu, di panggu-panggu, kawan. Iyo, iyo, kawan, barang cek kopor. Jadi lagunyo tadi diminta baliau ko, Luak Luang. Luak Luang. Ah, iyo, tolong, Bang. Barang, barang. Ayo, nanti aku dong. 10.000. Oh, 10.000. Ah, 10.000. Yo lah. Mangkonyo baleh rarantau pulang, manurunkan kopo, maciek sajo. Ampek lah ribu pitinyo minta. Ampek lah ribu pitinyo minta. Paralu. Buat evaluasi, boleh tak? Oh, 12.000 apo? Banyak dah tu. Gadang saciek lapulai, nan paninggaan jalan baketok. Ai, ai, di sinan tampek lah panyubarangan. Di sinan tampek lah panyubarangan. Oi, nan dunsanak, cubolah pikia, ambiaklah upah lah sadang elok. Ai, ai, baliak batimbang, lah patimbangkan. Baliak batimbang, lah patimbangkan. Oi, nan kuat diulah karang, oi, nan tatonggo sagadang. Di siko badan maka tadamang dek tali indak, oi dapek puju. Nah. Payokumbuah. Ah, itu pasan kalenggang tu, tu Maruah. Alah tu. Ah, pasannyo. Lai jaleh diajo pasan Maruah tu. Ah, tu pasannyo. Aia janiah, ikan janiah. Ah, dek lah talampau jinak kini ko, Jo. Ah, batua, batua. Cakau di tangan kini. Oh, iyo, kan. Oh, iyo. Ah, tu ikan, kan jaleh ikan tu. Ah, lai. Lai jaleh di tangan, cakau. Ah, sajak sapanjang jalan itu, Maruah, ka Pakanbaru. Ah, baisi lah ko lapau tu. Banyak lah ikan. Tangan. Atau bang palia ikan lenggang tu lah. Malu, ah. Tidak bodoh deh. Ah, ikan lenggang. Ah, oh ya, angkek kamu tu. Pantun ni kawan-kawan di Lubuk Bangku, malu lah. Iya, Lubuk Bangku. Ah, tu lah. Alah, bukan kau. Sanggam. Sanggam. Ka Sanggam, kok. Sutan Malendang Demak, galanyo mamak, sato bagurau tuan doi malam ini. Onang bagurau tuan basamo-samo. Ayo, tu. Bamulai ikan lemak, mangko ka jinak, buayo indak dewan, oi ado lai. Urang mamalu tuan, mayalah sajo. Tasabuik limo lah puluah kota. Oi, Payokumbuah Demak, jalan lah lapang, pasa lah rancak, uwak toko lah santiang. Patuik tapanjang tuan, oi, pambangunan. Heran kan baru nak, dewan lenggang, dek urang papeh tuan, oi, pakai caciang. Dek lenggang lapau tuan, oi, pakai umpan. Lapau pakai umpan. Pandang, oi, dari lua, oi, lua, Ulah dek pasak, oi, nan lalu, tunggalah condong sandiara. Mako dari Tantudo, baliau ko sadang minum di lua. Yo, yo. Alah buko dimintak baliau antaran dama. Pasannyo, kadai Pasa Banto tu, kanal toko lah gadang lah sudah. Iyo, iyo. Ah, iyo, iyo, iyo. Kosong malam tu kini. Iyo. Aku dibawa kawan-kawan ka Betawi, Bang. Rancak. Kawan-kawan Tanah Abang tu kan manggaleh timbo, Bang. Iyo, iyo. Iyo. Iyo, iyo, iyo. Ah, dek jual barang dek kompak tu, bangunan teh. Iyo, iyo. Aco ya, antek tangkayo. Nak isi tu. Ah, itu. Alah, gue tu. Antaran dama, antaran dama. Eh, ado urang masak tu. Eh, nasi Sutan Mudo. Nasi mbok. Bara tu tinggi? 15.000. 15.000. Ah, tu pitih ajo, tarimo. Ajo. Eh, awak kan panitia. Ah, nomor repen ko. Nomor repen ko. Ah, tu. Ya, ya, ya. Banyak tu, saya. Kabun bungo baru magadang, medan bapaneh di lamannyo, tampek bamain kasenian. Oh, iyo tu. Bapaneh dah, ambil dah bali. Tokok marepet di kayu. Di dalam cacak mari-rayo. Rancak bangunan pasawanto. Bajanjang tapi tatapi, bagonjong maukia pulo. Yo, ukia. Yo, rancak. Yo, rancak. Pado manggaleh kaki limo. Japuik tokok gawe kiki. Pado talatak labuak sayo. Iyo, Tuyul. Iyo. Hah? Ini usuang apa? Bangunan babagai-bagai. Pasawanto bangunan gadang, pasateran nan pulo. Iyo, gadang. Iyo, gadang. Pasate tu alah bunyi dah. Halo, halo, halo. Iyo. Ado baguno urang tinggi, Pak. Pado lakuak indak bapakai. Elok bauah ka tanah. Siano ngarannyo dalam, di baliak kota Bukittinggi, di sinan rancak pamandangan. Itulah tadi, dunsanak pandanga, rapek mancik nan lah dikatangahkan dek kaluarga besar Balerong Group Jakarta, pimpinan Angku Yus Datuak Parpatiah. Iko hanyolah sakadar gurau, angku-angku. Garah, ota, galuik jo kucindan, ka ganti mambaliakkan nostalgia kapado Palanta Lapau, suatu forum komunikasi masyarakat Minang tempo dulu. Mako, dari satangkai padi ampo, mungkin sasapiah ado nan bonyeh, baolah dek mamak nan paguno, jarami balerong mampakanyo. Angku-angku dunsanak pandanga, nan bak supir di jalan lintas, sakironyo ado gas pasorong lanyau, nyampang marem takajuik takan tuka gigihnyo taranyuak-ranyuak di kelokan taguncang-guncang. Mako, kami ateh namo urang oto mintak maaf pado pasisia. Sajak dari supir jo sitokar, taruih kontrole supir serap sampai ka bos ka induak samang, mamohon rila gadang-gadang, usah jaran pai jo kami. Ndak baitu doh, karano sumbayang nan bawakatu, alek kan iyo bakutiko, gurau pun bamaso-maso. Kini lah sampai ukua jo jangkoan, tantang nangko kito bapisah, tapi bapisah bukan bacarai, isuak anak kami jalang pulo. Insya Allah. Kami baliak dulu ka Jakarta, sanak. Sabondong pulang ka Batawi, di sinan dagang sasakeknyo. Sakali lai, maaf. Salam kompak dari Balerong. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.